Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ndifuna ke baphulaphula ke sithethe malunga nesa striker bese strike lapha iTS Galaxy asinguDzenani Zakhimovic. uZakhimovic lo njengoba iKaizer Chiefs yayibethe yayithethile into ethi ke iyamfuna izokwenza sho into okubana ke iza kumfanga phakathi. Kwacaba kweZakhimovic lo kunengxaki isixaka ke senzeka phakathi kwakhe nefamily yakhe, akaqiniseka kancaka sento okubana ke uyawuhlala apha eMzantsi Afrika ke ngokwemeko ezithilana ngamaphepha wakhe. Yabanintsi nje into ethethisayo phaa kuye ke uZakhimovic, kodwa ngoku uvaka into yokubana ke umfana omdala uzimanye phaa neqela ke le Cape Town City lapha eKapa. Ndicinga uba ke iCape Town City ayisekho apha ke wa-PSL 1 phazama ayisekho. Into enzeka ke abaphulaphuli ke into aba bandivuse le nto yinto yokubana ke iKaizer Chiefs andiyazi noba inebhadi noba ndizawuthi ayiqiniseki na xa ifuna umdlali. Uyazi abantu abadlali abafana noZakhimovic, abadlali abangana-skill, abadlali abangananto isokolisayo ukuthi bona bazawudribula bavuyise isihlwele. Owabo umsebenzi umnye kind okubana xa bepha kwa-18 area bathatha ibhola bayifake emnatheni. Abadlali abanjalo enyanisweni bayadingakala ngoku, ngoba aba badlali bavuyisa izihlwele abayenzeli into itimu konke isuke luze ngokubakhoyo. Emveni koko kwabona base bangaperformi kuthule ukuthi cwaka kugqitha iimetshi ezintathu bengaperformi, boperform mhlawumbi imetshi yesine. Ndikuxelela ke mna ke ngabadlali abavuyisa izihlwele. Umzekelo entwananyana zincinci, ovilakazi, omdudu zitshabalala. Namhlanje uyatshisa ngomsa katshisi lamine umzekelo ugqitha imetshi ezintathu efakwa angabonakali kwayena, azothi emveni kwemetshi esithathu xa efakwa adlale izihlwele zime ngenyawo. Futhi ke ndiyaqiniseka into yokubana ke aba badlali abo xa benodlaliswa bodwa ngeke kwandawo itimu. Bafuneka abadlali abafana noZakhimovic kanje, oFlavio Silva, oIgadora, abadlali abangazuba nanto eninzi, abazothatha ibhola bayifake emnatheni kuphela, ngoba ke eyona nto ibalulekileyo kukufaka amanqaku phaa ngaphakathi emnatheni. Into abangoba ndivuse le nto kaZakhimovic into yokubana ke akasayanga uKaizer Chiefs, njengoba iKaizer Chiefs ke yayenze sho into yokubana ke iyamlandelela, iyamfuna ke xa ephuma phaa kuTS Galaxy. Kwacaba ke kunale ngxaki yakhe kumfana omdala yefemeli kunye namaphepha awayisokolisa, kodwa ngoku uzimanye neqela ke leCape Town City, akasayanga phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Singazi noba ke yiKaizer Chiefs yatyhafayo yavele yayo sayilandelela kwaloo nto yavele yayiyeka, okanye mhlawumbi ke uZakhimovic wabona into yokubana akanolunga phaa kwiKaizer Chiefs, okanye agent yakhe zange ivume mhlawumbi into yokubana ke ajoyine iKaizer Chiefs. Akho mntu waziyo, kodwa okubalulekile into yokubana ke uthi wayifumana ke itimu eyiCape Town City kumfana omdala. Injalo ke baphulaphula ngifuna ke singene sike sitshothi into yokubana ke niyiva njani nalo meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.